Hope Uzodinma, I don't want to die. I am afraid of unknown gunmen, as other people are afraid. Breaking news. Hello, my people. Welcome back to Balabas Gist. If na today na the first day wey you dey come across this wonderful channel, don't forget to follow us o, and don't forget run go and subscribe to our YouTube channel for more updates as e dey happen. Na so we dey bring am dey come. They say the governor of Imo State, wey be Hope Uzodinma, say the man don cry come outside say, "Chai, unknown gunmen don finish my state o." Say as people dey fear, dey run helter skelter, dey run katakata, na so himself dey fear. Say nobody wan die o. Ha, as even him no wan die too. Ha, my people, no be small thing. I go play you the small video make you watch as we dey bring am back to back dey come. So make we play the video. We get another thing tori here to talk today. They say the governor of CBN wey be Emefiele, let the man break down for court yesterday wey we wan cry. No be small thing. If you serve Nigeria wey be say you no serve am finish, you come cry, that means say you never start. Okay, make we play the video of Hope Uzodinma wey dey lament say unknown gunmen don finish am, say him go run, say him dey fear. We'll come back, we'll continue. As how can non-state actors give sit at home order and it will be obeyed? People are scared. People are afraid because of what they have seen in the past. So, and nobody wants to die, neither me nor anybody. So you don watch am, abi? He say nobody wan die o, neither him or anybody. Don see am? The question is, what is the cause of insecurity in Imo State? Who brought all these things that are happening in Imo State? Why is the Imo State the center of insecurity? This is the question that you people have to answer us. There's adage in Igbo who said that onye ji ihe nwata were aka elu, aka ji ya ewetaghị ala. This is a simple adage. So, Hope Uzodinma, you don't have to be afraid. You don't have to be afraid. Those people who die are someone's children. So if una join kwan, no problem. It's still good. So my people, na so we see am o, and na so we bring am dey come. We go ahead, go look the governor of, na una dey look for there wey wear glass, open him mouth. That be governor of CBN. They say, ah, since Tinubu enter, Tinubu dey give am woto woto. They don even later come talk say they find gun for him house, say they accuse am of importation of ammunition. Finally, they come see the gun. Omo, if you see this gun, the gun don dey for 345 BC. E don even rot. If you carry am up sef, fit fall for pieces. Now they say they see for this man house. Nigeria shock you? They never shock you. Okay, we go play you the video wey they dey drag am for inside court. They tell am the man dey break down, maybe they call, "Oh, come help me o." I'll play the video, then after we play the video, we'll come back and talk small before we continue. Stay tuned. You have to be simple. Somebody is making call. Are you holding the camera? It's all right. It's all right. Why are you blocking it? Why are you blocking it? Judge, do your job. He doesn't have right to make call. Why hold him? Oga, don't try that. You call for press conference. You see yourself. Let's go and talk outside. Don't do that. Stop it. Na be the governor of CBN wey be the Godwin. Na so we see am o, na so dem dey drag am for the court. No be small thing. My people, things dey happen. One thing is as you go and serve Nigeria, and the next thing is end up in prison. As you dey serve, dey hope say once you finish this work, you go rest. As you wan come rest, na DSS no follow you. If DSS no follow you, the other one go come follow you. Wetin dem call the EFCC. If EFCC no follow you, police go follow you. Hey, my people, na so we see am o. Make we go ahead today, go look into the next matter wey we go for table. As e dey hot, na so we dey bring am dey come o. Ha! They say Tinubu, ah, Tinubu wan share money o. Ha, if you never dey follow Tinubu, go follow am o, so that you go know when this money go reach your hand. Omo, if you hear the name of this money wey this man wan share, you go shokotalize. They say Tinubu wan share 158 billion naira to the citizens. Ah, no be small thing o. I think say Nigeria no get money. Ha. Omo, I will put the headline for here, make you see am. My people, na so we see am today. We go dey bring you update back to back as e dey happen. Abeg, if you like wetin we dey do, say you like am, no forget to follow us. If you like wetin we dey do, go also subscribe to our YouTube channel for quick update as e dey hot. Remember say information na be the key o. E better say you hear am, the thing no happen, than say you no hear am, come use your leg come waka enter wetin you no know. Welcome to Balabas Gist.